Ok, dans l'épisode d'hier, j'ai parlé de Halloween et du mot « Hallo » en anglais. Comme je l'ai dit, « Hallo » n'est plus vraiment utilisé, mais il y a quelques mots qui lui ressemblent, mais qui n'ont rien à voir. La plupart d'entre eux riment avec « Hallo », mais pas le même mot sans le H. « Allow » avec un H. « Hallo » sans le H. « Allow ».« Allow », c'est un verbe très courant qui veut dire « permettre ». Comme par exemple, permettre à quelqu'un de faire quelque chose. Et donc ici, contrairement aux autres mots dont on va parler, le OW se prononce OW. Allow. Allow me to introduce myself. I am Luke Skywalker, Jedi Knight and friend to Captain Solo. What do you got, plans? As a matter of fact, I do. I don't like it when you have plans. I'm allowed to have plans on my birthday. It's your birthday. Yes. Ensuite, le mot qui ressemble plus à hello, c'est l'adjectif hollow. Ça veut dire vide ou creux, en particulier quand vous parlez d'un objet qui est creux à l'intérieur, comme par exemple le mur dans cet extrait. Just checking for panels. Ah, you hear that? Yeah, it's hollow there. See, look at that. Look at that. Et hollow, c'est aussi un vallon, un creux entre deux collines. C'est pour ça par exemple que vous l'avez dans le titre du film Sleepy Hollow. C'est l'endroit où le film se déroule, le vallon dormant. Sleepy Hollow. Et hier, je vous parlais de Harry Potter et les reliques de la mort, The Deathly Hallows. Et bien, dans ces films, il y a aussi un endroit qui s'appelle Godric's Hollow, le vallon de Godric. Donc ne les confondez pas, il y a Godric's Hollow dans les Deathly Hallows. Okay. Godric's Hollow. Bathilda Badger lives at Godric's Hollow. Il existe un autre adjectif qui ressemble un peu à Hollow, c'est shallow. C'est quelque chose de peu profond, de superficiel. Vous entendrez par exemple parler de shallow waters, c'est l'eau peu profonde, c'est là où vous avez pied et l'eau ne monte pas très haut. Ou alors, tout comme en français, on parlera d'une personne superficielle, quelqu'un de shallow, quelqu'un dont la personnalité n'est pas très profonde. You think I'm shallow, huh? You think you should? No. I think there's a lot more than meets the eye. You. Et le dernier mot de ce genre dont je voulais parler aujourd'hui, c'est le verbe to wallow. À la base, un animal qui wallows, c'est un animal qui se roule dans la boue ou dans la terre pour se mettre à l'aise. Et une personne qui wallows, elle fait la même chose mais émotionnellement. En français, on dit s'apitoyer sur son sort. Comme un animal qui se roule dans la boue, mais c'est une personne qui se roule dans le chagrin. To wallow. I've come a long way. And I've watched a lot of people die, good people and friends. If you want to wallow in self-pity and do nothing, then you're going to watch the same thing, you understand? Et sur ce, je vous dis, à demain!